En el episodio anterior de Larga Vida a los Royal... ¡Bobos, bobos! ¡Ahora veo bobos! No hay escape, pues venga no escapar contigo. No entiendo nada, más sé que todo va a estar muy bien. Hoy presentamos Roncando a lo Bestia. Pareciera no acabar. Larga Vida a los Royal. ¿Más té, milady? Oh, sí, gracias, Ruperto. Sí, más café, gracias. ¿Dónde están mis bebés? ¿Escucharon la campana del almuerzo? ¡Oh, ahí están mis bebés! Oh. ¡Ay, Samuel y Tamuel! ¡Firulais, no! Alistair, llévatelos. Vengan aquí, gusanos peludos. Niños, ¿qué pasa? Perdón, ma. No pude dormir nada anoche. Sí, ese ronquido tampoco me dejó dormir. ¿Ronquido? Yo no escuché nada. Es obvio que no escuchabas nada. ¿Qué dijiste? Nada, mi amor. ¿Qué es esto? ¡Ostiones! Todos tenemos que comer saludable y estar en buena forma cuando llegue Diego Belafonte. ¿Quién? El nuevo rey Belafonte. Viene a celebrar el Festival de la Liebre y a firmar el Tratado de Paz para terminar con 15 años de guerra, insultos y humillaciones. ¿Y cómo fue que volvió a empezar toda esta guerra con los Belafonte? ¡Ja! ¡Qué gracioso! Es un jabalí con un vestido azul. ¡Ese es el retrato de mi hija! ¿Está detrás del cerdo? Oigan, eso es lo de menos. Estoy cansado. No dormí en toda la noche. Entonces, si nadie de nosotros durmió, tú eres la que estaba roncando, ma. Sonabas como oso roncando. No. El cuerpo de una reina no hace esos sonidos nunca. Todos estuvieron soñando. Observen. ¡Sirvientes! Díganme, ¿alguno de ustedes escuchó algún ronquido anoche? No, yo no, nada creo. Oh, ahora que lo menciona, creo que sí escuché algo. ¿En serio? ¿Y quién crees que estaba roncando? Era Ruperto, madame. ¿Qué? Eso no es cierto. Era la reina. ¡Todos lo sabemos! Escúchame, mugrosa cucaracha, tú no escuchaste nada. ¡Guardias, ejecútenlo! Le recuerdo que prohibimos las ejecuciones, milady. Entonces, despedido. ¡No! Bueno, le mostraré cómo funciona su seguro por despido. Considérelo liquidado. Bien, ahora que el problema está resuelto, que no se vuelva a repetir. Hijos míos, su labor en estas negociaciones será cantar una balada tradicional para Belafonte y todos los del festival este viernes. Y más les vale que quede perfecta. Sí, adiós, bombón. Luces muy hermosa el día de hoy. No vuelvan a decir que su madre ronca enfrente de ella. ¿Por qué? ¿Qué tiene de malo? Es uno de sus mayores defectos y nunca lo ha admitido. No tiene ni idea del monstruo en que se convierte cuando le dicen que ronca. Pregúntenle a su tío. No sabía que teníamos un tío. ¡Exacto! ¿Dónde está? ¿Qué le pasó? No debemos perturbar a su madre durante estas negociaciones de paz. Así que esta será una prueba de resistencia para ustedes. Y aprendan esa tonta balada, ¿quieren? Sí, lo que digas. Feliz Festival de la Liebre. Bienvenido, Diego. Amigos. En 1, 2 y 3. Canten. 1, 2 y... Deje de tocar ese piano. ¡Ya! Eres el manso sirviente, el rey es fuerte y sapiente, y cuando esté ante ti, aparta tu mirada vil. Esto es lo más cruel que he leído. Cuando estén listos, entren y 1 y 2 y... ¡Basta! ¡No voy a cantar esa ridícula balada! 1 y 2 y 3... ¡Qué sueño tengo! ¿Cómo van esos acordes de la balada, jóvenes amos? Desafinados. Frederick, ¿cómo es que alguien puede dormir aquí? No estoy seguro, pero al parecer su padre pasa más tiempo de lo normal en el calabozo últimamente. Bueno, es hora de dormir, Rufus. Si no duermo mis 10 horas, estaré muy desvelada mañana. Buenas noches, linda. Besitos. ¡Hola! Siempre olvido que estás ahí. A mí también me gusta verlo, Su Alteza. Sí. Papá, ¿qué crees que hace?
haces? ¿Estás durmiendo aquí abajo? No, a veces visito a los prisioneros por las noches y platico con ellos. Duerme aquí abajo. ¡Papá! ¿Cómo pudiste? Eres terrible. Dijiste que fuéramos fuertes. ¡Eres un mentiroso! Oigan, necesitaba dormir, ¿sí? Alguien tiene que gobernar aquí. Tenemos que ser Pero nosotros. Yo sugiero. ¿Qué está sucediendo aquí? Nada, solo charlando. ¿No estarán hablando de los ronquidos? No. ¿No? No. Tengo que asegurarme de que todo esté en orden para mañana, así que todos vayan a dormir. Porque la mesa no está lista. Olvidaron poner el centro de mesa. ¿Tú no sabes que los tenedores van a la derecha? ¿Naciste en una granja o qué? De hecho, sí, madame. Nací en una granja. Me rompí la espalda trabajando para mantener a mis hermanos y hermanas. Nunca me enseñaron cuál era la izquierda y la derecha. Oh, lo siento. Descuide, madame. Me gusta trabajar para usted. A mí no me importa que usted ronque. ¡Que lo ejecuten! ¡Ay, no, madame! ¡Oh! ¡Está aquí! ¿Su Alteza? No, por favor, tú primero. Oh, Gracias. Su Alteza, el embajador y excelencia, el rey Diego Belafonte. Bienvenido, Diego Belafonte. ¡Ay, Diego! ¿Pero cuánto has crecido? No te veíamos desde que eras niño. Sí, ya estás muy grandote. Mira esos músculos. Ya dejen de halagar mi hermoso cuerpo. Mi hermana sufrió mucho cuando la llamaron jabalí. Todo el pueblo la llama la cara de cerdo. Eso la destrozó. Ya no es la misma de antes. Ahora usa vestidos con capucha. Disculpa, ¿te estoy aburriendo? ¡Ah! Lo siento, cara de cerdo, no, cara de aburrimiento. Debes estar cansado después de un largo día de viaje. Permíteme mostrarte tu alcoba. Que así sea. Oh, Eleonor, ¿recibiste mi guacamole? Oh, sí, gracias. Estaba muy cremoso y un poco picante. Ya te acostumbrarás. Digan buenas noches, niños. Buenas noches. Sí, no saben lo que les espera. ¡Mami! ¿Qué fue eso? Suena como una bestia. ¿Tengo miedo, Tilly? Sí, igual yo. ¡Cerrad la puerta, la puerta! ¿Una moneda? Para este pobre sirviente. Soy un buen sirviente. Estoy a sus órdenes. Pueden limpiarse sus pies en mí, golpearme la cara a cambio de un salario justo. ¿Qué te pasó, Ruperto? ¿No que trabajabas en el palacio? La reina me despidió. Igual que a tu mamá, Tomás. No fue igual que a tu mamá, Tomás. La reina no lo admitió. Me despidió porque se lo dije. ¿Qué? Eso fue demasiado injusto. Deberías levantarte en armas. Tienes razón. ¡Mi jabón! ¡Todos griten conmigo! ¡No más despidos! ¡Por la reina y sus ronquidos! ¡No más despidos! ¡Por la reina y sus ronquidos! ¡No más despidos! ¡Por la reina y sus ronquidos! ¿Otra vez? Llevo media hora diciéndolo. Cualquiera hubiera reaccionado hacia el ver a esa bestia en el retrato. ¡Mientes, Rufus! La única bestia que existe es la que escondes en el palacio lista para atacarnos. ¿Bestia? ¿Cuál bestia? La oímos mientras dormíamos. No, caballeros. Puedo asegurarles que no hay nada malo. ¡Papá! ¡Esto es algo malo! ¿Qué? Pero miren quién está aquí. ¿Quieres oír la linda balada que los niños prepararon para ti para mañana, Belafonte? Está bien, pero mejor que sea buena. Pero papá, tenemos que decirte algo. ¡Canten la balada! Eres un manso sirviente. El rey es... ¿maloliente? ¡Sapiente! El rey es sapiente y... ¿Llora? ¡Callad! No dejaré que ustedes insulten a mi reino. ¿Qué es ese ruido? ¡No más despidos! ¡No más despidos! Es una emboscada, milord. No tenemos salida. Estamos rodeados. Contraataquemos de inmediato, milord. ¡Traidores embusteros! ¡Jamás lograrán capturarme! ¡Derriben la puerta! ¡Es el pueblo! Yo la defenderé, milady. ¡Frederick, no! ¡Los sándwiches! ¡Atrás! ¡Alto! ¡Alto! ¡Reina, arrepiéntete! Admite que roncas o sentirás la ira de la justicia. No sé de qué están hablando. ¡Mamá! ¿Cómo van esas negociaciones de paz, cielo? ¿Han comido? ¡Van con lo mismo! ¿Por qué tratan de emboscarme utilizando al pueblo? Exijo una explicación. No sé de qué están hablando. ¡Mienten! ¡Ya sabemos de la bestia! No, por favor, no. Mamá, solo admítelo y ponle fin a esto. ¡Solo di la verdad! ¡Di la verdad!
Si Rufus ha de morir, tendré que encontrar otro marido. ¡Mamá! Yo me haré cargo de ustedes. ¡Firulais, no! ¡Sammy! ¡Sammy! ¡Despediros de ellos! ¡Ayuda! Está bien, lo admito. Yo ronco. La bestia que oyeron era yo. He roncado toda mi vida. Por mi culpa no podían dormir. Despedí a muchos sirvientes y también acabé con mi hermano. Lamento ser un monstruo cruel. Sí, qué bueno, pero ¿qué hay de nuestros trabajos? Sí, claro, todos pueden volver. ¡Ay, Diego, qué vergüenza! Ahora entiendo a tu hermana. Lamento que mi esposo haya sido tan tonto. Tu vergüenza es un pago a mi ofensa. Declaremos la paz entre nuestras familias. Y como nota personal, me encantan las majas que roncan. ¡Oh, gracias! Imagina el ruido que hago cuando sale por abajo. Ordené que te prepararan unos sándwiches. Ah, sí, gracias. ¿Y ellos? Los dejaré dormir, se lo merecen. ¡Frederick! ¡Los sándwiches! And it better be